bruxismo no es solo al dormir, también puedo hacerlo en el día. En el día no me doy cuenta, estoy concentrada y estoy apretando los dientes. El bruxismo entonces es un trastorno en donde el paciente empieza a apretar los dientes sin darse cuenta. Puede ser tanto al dormir como en el día. Aprieto los dientes, tensiono la musculatura, el músculo se pone tenso y me duele. Siento dolor mandibular, dolor al abrir la boca, dolor al comer. También puedo tener dolor en esta parte como una cefalea. También puede ocurrir que me suene la mandíbula. Abro, cierro, tengo un clic, suena, cruje. Pudiera ser que también tenga problemas al comer y problemas de movilidad. El bruxismo por sí solo es muy extraño, generalmente va acompañando otras patologías, muchas veces pacientes roncadores, a veces reflujo u otras cosas. Por eso es importante, cuando nosotros evaluamos al paciente, hacer la derivación correspondiente. Súper bien que hayas venido a Clínica Yany, porque aquí yo te voy a poder ayudar.